Hello guys, hello guys, hello guys. Good news to everybody. Oh, good news. The news be say wey e dey social media be say Very Dark Man is out. This guy don come out since on Friday. According to the news, say Very Dark Man has been out since on Friday. Say this guy just dey take a chill pill. Abi as he don come outside to come drop just short clip. Just short clip for inside the social media space, but I don't know if na true o. I don't know if na video of before, but I can see his lawyer and others that were involved in his release as they take picture and also share videos together. My people dem, I surprise. Very Dark Man wey e be say e get chest, e be like blown blow. Very Dark Man wey e be like a bouncer for club. My people dem, no be Very Dark Man. The person I go dey see soon, e go be like say na Very Dark Man twin o. And I know say twin, they dey different somehow. They go resemble for face, so one go get big body, while one go get small body. I don't understand. Be Very Dark Man get twin brother wey be say we no know for somewhere. I don't understand though. Very Dark Man be like who never chop for 1 week. Very Dark Man be like who never chop for 1 week. So as the guy slim. Ha, na wow. Na so praise, na so just 1 week o. Just imagine say e go dey there for 1 month. That means e for slim pass like that. For people wey say una wan dey do diet, una don try all una best, una wan dey slim, una don drink all those slim tea and everything, una dey go gym, abeg, make una just go Nigerian police station, abeg, just tell them say make dem just detain una for just 1 week. I swear una go lose weight overnight. Una go lose weight. All those slim tea, all those things, gym wey una dey do sef, na just waste of time and energy. Just go Nigerian police station. Make dem detain you for 1 week inside cell. You go lose weight. See as Very Dark Man just lose all him chest. All the gym wey e dey go for all him life. See the way Very Dark Man come slim. E be like, I no understand. Na so police station dey be. Very Dark Man, I hope say you go see this video and you go still see other videos wey e be say wey people do about you. The advice wey e be say people give you. Up now wey dem don release you, so up now your tongue, you go mind the things wey be say you go dey talk with your mouth. You go mind the people wey be say you go dey drag. Up now you don get sense. Abi you never still learn? Abi you feel say na only others go learn, you no go learn, abi? I believe say you don learn in a hard way, bros. Mind your tongue now. If you wan dey talk, get fact dey talk. Not just dey talk because of say you get the audience. Talk, talk truth. Not talk wetin go put you for problem. Because I believe say you yourself, you don learn in a hard way. No be only others dey learn, bros. Anyway, thank God say they don release you. And thank God, thanks Tonto Dikeh, Samklef and Iyabo Ojo and the Nigerian police for making you learn in a hard way. Because you feel say na only others go learn. You feel say you are untouchable, right? I think you don see how the thing dey be now. E no dey sweet at all, abi? All the same, sha, bros, welcome back. We really miss your post, abeg. Drop post. If you like, you miss yarn, they go carry you go again. Mind the things wey be say you go dey talk with your mouth. Because if they carry you again, they will not go come outside come shout free Very Dark Man. Hope you've learned and you learn in a hard way. Congratulations. The Easter food, all of us go chop am together. Bye bye, eh? Welcome back, bros Edo. Just baff. Make you just chop, make you sleep.